juubeli pidustus avatud. Tere! Alustame 4. saatega sarjas Mooste elohely 20. Festivali peasündmuseks on suur võistluskontsert, kus osalejatel tuleb esitada 2 Eesti rahvaviisi töötlust. 1 pala vabal valikul ja teine kohustuslik lugu vanalt Võromaalt. Tänavu tuleb uuda vormi seada Hargla kihelkonnast pärit lugu Oi tule üles. Žanrilisi piire esitajatele ei seata ja seetõttu võib kontserdil kuulda elemente nii džässist kui ka pungist. Parimaid aitab tänavu valida žürii koosseisus etnomusikoloog Ingrid Rüütel, muusikateadlane ja festivali jätskaar peakorraldaja Anne Erm, helilooja Tauno Aints, muusik Kristjan Priks ja muusik Peeter Rebane. Tänases saates kuulete esimesena Saaremaa ansamblit Küi. Muide, Sõrve murdes tähendab see vass kussi. No terit, me oleme sorulased ja tõesti me oleme Küi. Esimene lugu, see, mida me kõik siin laulame ning laulda tahme. Oi tõuse üles. Aga meie vaatasime selle asjale hoopis teise pilguga peale. Mitte hommikul ei pea üles tõusma, vaid oma mõtetega tuleb ometikord aru saada, et võib-olla polegi see maailm päris sõuke, nagu meile tundub. Ja võib-olla, kui me sama auruga edasi laseme, tulebki meil ühel päeval ärgata niimoodi, nagu meil selles laulus juhtub. Küi. Nii tume. Ja pealkiri globaalpohmelus. Ja sõnad peale selle toreda siitkandi laulu ja sõnade on meil ka natuke Sõrvemaalt ning Saaremaalt sõnu ning oma tehtud ka. Hakkame pihta. Ripakusse, rapakusse, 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 ripakusse, rapakusse. Ei ripata või. Otsas puurpõhjas, meremees torud tühjad, enam ei tõuse, mis tõstaks peo lõppu järgi vist. Võit ära unda, ära käi mulle pinda, pind on täis ära jända, show on meie kanda, Raive. Kallid külalised, kõik on väga hästi, pererahvas annab teada viisakasti, bussi aeg, kes maha jääb, see mahub kasti. Kasvab kaevu ja suleb ta, hea ilm läb viimase kurega, kui jõuab 3 muna muneda, uretse tuleviku tumela. Oi, pimme tuule, hämmar hällu, pimme tuule, hämmar hällu. Oi, kohe minna vastu ööda. Ütle, kust rada teha tohi, igal pool haiseb püsirohi, mingi plaks kõrvus, mingi kohil, ma arvan veri vist sina juhi. Risulinnaku vallil, libud vinnas, näod hallid, siuh vilks ja on valmis, käed üles kui elu kallis, su laps jääb siia võtmata, näid võtab nägemisel võtmata, soovitame eemale tõtata, koerad võivad kallale hüpata. Esimene talv meil toimub siin do it yourself tehast toiduni, võit püsib inimsus võiduni. Esimese kevadise toiduni.
valge välja. Oi heli-leli, oi heli-leli, heli-heli, hellu-lellu, heli-heli, hellu-lellu. Oi jubaagu, jubaagu aiakooru, jubaagu aiakooru. Oi jubapäev, jubapäev, jubapäev pähakooru, jubapäev pähakooru. Kas kaela peale, taas pupusa peale, kuuserida kurgu peale, kullerkupud kulmu peale, nii näbu niude peale, jalakas jalgade peale, päkkepuu päälud selles ära pikk maa südames. Ahaa, aga hoopis teise nurga alt maailmale peale vaadata nüüd korraks. Jälle laulud Saaremaalt, Püha kihelkonnast üks, teine Sõrvest, millele vahvasti mehed omad sõnad peale tegid. Sõrve lugu hoopis tükis Torupillilugu, aga mõte, mis siin taga... panen selle eest ära. Õnneks sa häälestame siin neid pillisid. Muidu ma ei näe kõike, kui see mul siin silma all on. Et vaata, üks naisterahvas teab ju seda asja, et sa lihtsalt pesed neid nõusid, teed poe nimekirja, mõtled selle peale, mis seal lastevanemate koosolekul nüüd rääkima pidigi ja siis sa tead, et mingil hetkel peab see söök ikkagi valmis saama, sest et kõigil on koostajad püsti puus, no andke midagi ette. Ma natuse häälestan veel, et... No jah. Nii tume. Aga midagi, mida võib otsapidi pühendada ka kõigile lehmapidajatele. Ladus laste vasta päästa ruunarakkeesta, küüsu tal kindad käesta, võtta marjad anna kuivad, pedale ja see ilusa siiruta sinise puie. Suugudul kuulugu pudrumal kulug, lokku kukk muidu kuseb sul ju. Suugudul kuulugu pudrumal kulug, lokku kukk muidu kuseb sul ju. Kokku nunnud lokku mulgud ruttu, muidu kulub kukkelus. Kokku nunnud lokku mulgud ruttu, muidu kulub kukkelus. Suugudul kuulugu pudrumal kulug, lokku
Lokku-kukk, muidu kuseb sul ju. Suukodul kuulugu pudrumulguluuk. Lokku-kukk, muidu kuseb sul ju. Kokku nunnud lokku murgud ruttu, muidu kulub kukkelus. Kokku nunnud lokku mulgud, tüdrukud tulevad töölt koju. Žürii poolt annab nende kohta oma arvamuse Peeter Rebane. Küi. Nende esinemises oli eriline soojus. See sõpruskond, kelle eesotsas on väga tugev artist, suutis publiku haarata juba sissejuhatava teksti jooksul. Ma isegi loeks nende esinemise puhul ühte mõõdet, et see oli natuke nagu püstijalakomöödia elementidega kõige paremas mõttes, sest nad ei põrkunud tagasi ka kõikvõimalikest alternatiivsetest seade variantidest räpi ja muu heas mõttes naljani välja. Nüüd aga läheme vaatame ringi koos mõisahärraga Mooste mõisas. Nüüd oleme vanas Moonakate elamus ja Meierei majas. 3 aastat tagasi sai siia valmis perearstikeskus, kus asub siis meie perearst, apteek ja hambaravi ja Moonakate maja pool, kus vanasti oli jääkelder ja üleval elasid moonakad, on siis praegu taastuskeskus, kus on bassein, aurusaun ja soolakamber pluss siis massaažiruumid ja võimalus ka ööbida. See maja oli ka väga halvas olukorras, aga nüüd on siin leidnud terve maja funktsiooni ja seda kasutatakse päris aktiivselt ja me loodame, et ka perearstikeskused väikestesse keskustesse nagu Mooste tänu siukesele uhkele majale ikkagi püsib siin, et ei kao siit maalt ka perearstikeskused ära. Siin oleme ka kasutanud, kus on ka juba näha kohalikku materjali, meie oma Saviuku maja savikrohviga on siin tehtud palju ruume, on ka aknaääri tehtud, nii et siin oleme juba kasutanud kohalikku ehitusmaterjali ja vana ehitustraditsiooni. Nüüd tuleb aga teie ette ansambel Must Bass läks üle tee, kes ise nimetab ennast Mudaaugu talu kogukonna bändiks. Valgevellen, oi heli leli, oi heli leli, heli heli helly lelly, heli heli helly lelly, oi jopa kuu, jopa kuua korru, jopa kuua korru, oi heli leli, oi heli heli helly lelly, heli heli helly lelly, oi jopa ku aia korru, jopa ku aia korru, oi heli leli, oi heli leli, heli heli helly lelly, heli heli helly lelly, oi jopa jopa
tule üles, oi tule üles, valge vellen, tule üles, valge vellen, oi heli-leeli, oi heli-leeli, heli-heli-hellü-lellu, heli-heli-hellü-lellu. Rootsi koirad kõndimassa. Võtke ütel maa väitse, võtke ütel maa väitse, võtke ütel maa väitse. Laske maha neide maa, laske maha neide maa, laske maha neide maa. Heli, leli, hellu, lellu, heli, leli, hellu, lellu, heli, leli, hellu, lellu. Heli, leli, hellu, lellu, heli, leli, hellu, lellu, heli, leli, hellu, lellu. Heli, leli, hellu, lellu, heli, leli, hellu, lellu, heli, leli, hellu, lellu. Heli, leli, hellu, lellu, heli, leli, hellu, lellu, heli, leli, hellu, lellu. Heli, leli, hellu, lellu, heli, leli, hellu, lellu, heli, leli, hellu, lellu. Heli, leli, hellu, lellu, heli, leli, hellu, lellu, heli, leli, hellu, lellu. Aitäh! Niisiis, nagu ennist ähvardati, oleme meie must pass läks üle tee. Meid on see aasta veel üks rohkem laval kui eelmine aasta ja bändi koosseisus veel üks rohkem kui möödunud aasta. Ehk siis meid on 7 saanud juba 9. Selle kõige teeb veel hullemaks see, et me elame Tallinnas, Tartus, Lähtel, Põlvas, Riias, Pärnus. Ehk siis kujutage ette meie seda rõõmsat teeme proovi, logistikat on kõike muud kui lõbus, aga eesmärk pühitseb kõik abinõud. Just, et esimene lugu, mis me siis just esitasime, on me selle aasta kohustuslik võistulugu Oi tule üles, mille kirjutas üles köster Jaak Tamm ja mida laulis Raudsepa Julia, kes elas Taheva vallas Hargla kihelkonnas. Nüüd me hakkame siis esitama lugu Kiku Mardil palju kanu. Kiku Mardil palju kanu on pärit raamatust Pärnumaa laule ja lugusid. Selle raamatu me saime siin Saval laval eelmine aasta, kinkis meile Ingrid Rüütel. Ingrid kinkis ka meile selle võrratu väikekandle. Selle kandle meistriks on siis Raivo, kohalik mees. Ja me ei saanud ju... Me ei saanud ju jätta teise võimaliku loona tegemata midagi, mis ei sisaldaks seda väikekannelt või siis laulu Ingriti koodud lugude raamatust. Niisiis Liisa ja Herta üles lauldud laul Vändra kihelkonnast Tootsi alevikust. Kas enne või pärast haldusreformi? Noh, tead, tol hetkel, kui koguti
Kiku Mardil palju kanu! Oma arvamuse ansambli kohta annab žürii liige Kristjan Priks. Must bass läks üle tee. Hea energiaga, intensiivse laulutooniga ja saksofoni soolod.
selline sai meie Mooste Elohelü 4. saade. Kohtume taas!